Żył nad Wisłą przed wiekami król bogaty zwany Krakiem. Mieszkał w zamku z krużgankami, gdzie przechadzał się z orszakiem. Lud go kochał i szanował, bowiem władcą był troskliwym. Wszak poddanym swym zbudował gród zamożny i szczęśliwy. W swych kramikach i warsztatach ludzie chętnie pracowali. Jeden w drugim widział brata. Oswą przyszłość się nie bali. Uśmiech zdobył ich oblicza, więc chwalili króla codzień, że wprowadził dobry zwyczaj, życia w szczęściu oraz zgodzie. Aż pewnego dnia nad grodem zawisł jak gradowa chmura, wstrętny potwór z piekła rodem, okłach ostrych i pazurach. Smok okrutny był to wierzcie. Ryczał groźnie i donośnie. Więc mieszkaniec każdy w mieście pragnął uciec, gdzie pieprz rośnie. Potwór przed nią miał zabawę, strasząc panów oraz panie. A więc frunął wprost na Wawel i wynajął tam mieszkanie. W skalnej grocie się rozgościł, bez żadnego zaproszenia. Słomą barłk swój wymościł. I zażądał w mig jedzenia. Gdyby siedział w jamie cicho, Nikt by się nie czepiał gada. Lecz paskudę kusi licho, By żyć tak, jak nie wypada. Ogniem zieje, dzieci straszy, Czyniąc zamęt niesłychany. I w dodatku nie je kaszy, Tylko krowy i barany. Smok chce najeść się do woli i wciąż liczy na dokładkę. Lecz król na to nie pozwoli, czas rozprawić się z gagatkiem. Woła, spieszcie tu śmiałkowie, zgładźcie szybko tego gada. Zanim stada krów i owiec, nam doszczętnie powyjada. Lecz smok tylko groźnie parska. Gładząc łuski swe zielone. Co mi tam, wojaków garstka wnet przykryje ich ogonem. Śmiałków moc do boju zmierza ale na nic tu ich męstwo ogień bucha z paszczy zwierza trudno liczyć na zwycięstwo. Szewczyk z Kuba zerka z boku, myśląc, jak zaradzić sprawie w końcu woła wstrętny smoku wnet z Krakowa cię wyprawię. Król z nadzieją chłopca słucha, choć młodzieniec suchro marne. Rzecze, pozbądź się wstręciucha, a nagrodę piękną zgarniesz. Szewczyk poszedł do garbarzy. Owczą skórę od nich dostał. Zobaczycie, co się zdarzy: sprawa jest dziecinnie prosta. Napchał siarką oraz smołą, zaszył ją na kształt barana i pomyślał nie wesoło będzie bestii jutro z rana smok barana połknął zaraz bo był głodny niesłychanie aż mu z uszu poszła para oj zdradliwe to śniadanie w boku piecze w pysku szczypie wody wody potwór stęka pędzi zwisły wodę chlipie mam niestrawność co za męka! Gdy już setny wypił galon i pragnienia nie ugasił, w jednej chwili pękł jak balon. Już nie będzie ludzi straszył. Król zawołał. Brawo, chłopcze! Czas cię złotem obdarować. Lecz bogactwo skubie obce. On to zrobił dla Krakowa. No i tak, drogie dzieci, w pewnie trochę się baliście, ale nie bójcie się, bo smoków tak naprawdę nie ma. Nie ma. One są tylko w bajkach. <grystanie>